Lai ko rawai. Manggasing roda lah. Manciang je lah, pai je lah. Marasai je. Yo, jadi urang pai manciang, pai cek dah. Itu sudahnyo. Bang. Ai, kita tadi sudah. Halo sahabatku semua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Minang Petualang di petualangan spot mancing kita hari ini. Oke sahabat, kita di sini mancing sepat siam ya. Nah, kebetulan ni ada sahabat dari Bukittinggi, Garegeh. Ikuti terus perjalanan kita di sini. Semoga apa yang kita sajikan membuat sahabat terhibur dan menemani waktu istirahatnya. Oke, kita lanjut. Let's go. Sekarang kadang tembak, eh. Anak kelus di sini. Ah, ya, anak kelus tu masuk. Woi, mantap, aduh, dicocoh, nah, baru langsung. Aku cik dia. Waduh. Aduh. Ah, anak kelus. Lah, lulu lah baliak. Ayo, buek pacucuak aja dah. Dari anu tu kan jadi, ah, tu duri sawit tu. Ah, lidi sawit tu. Aduh, ya, ya. Hei. Hei. Sakik mamacah tangkai kau tahu ah. Oh, cari puyuh. Dosa. Aduh, anak gurami. Aduh. Mantap, mantap. Uhuy. Aduh. Pado aja. Kawan angek jo kan sudah, basorak jo basorak. Angek jo kan sudah aja. Rata ati kok. Ah, lamo diayam ka jamu, ah. Baa gati. Anak sisiuk je tu kaba masuk ka dalam. Ah. Air lagi, ah, ni. Selingan, selingan. Ah, ni dapek selingan tu. Sia. Oke. Nah, mantap, oke, ya. Iki dak picayo, ah. Ni kamari, tapi dia lalok, ah. Aku dak lalok lagi dah, ya. Biar dia mape. Samo-samo pi mancari tiku, pi ado tu namo ikan bukan tu. Ah, awas ah. Aduh, aduh. Oh, ah, tu ha. Aduh. Aduh. Aduh, mantap, mantap. Aduh, moncel. Sa, mantap. Ini anak gurami namanya. Anak kelus. Anak kelus. Ini tahu Vicky, anak kelus. Ada. Sah. Tangkai masalah kana. Ah, kana lumuik lah, cubo lumuik, kalau bantu lumuik tadi ko. Sap. Ayo, itu yang super babon itu. Mantap, mantap. Aduh. Ah, ayo, puyu. Aduh. Puyu namanya. Aduh. Ah, nak jadi urang makan tak. Urang rumah dioperasi. Woi, moncel jo baru. Aduh. Aduh, satrek tu. Oi, ku yang kau beo. Babon-babon. Aduh. Ah, lakian, punyo ka baju laki. Oh, pancak ka baju lu. Ah, nyo baru nak lakek lai jo kalau awak tu. Oh, sa, babon. Mantap. Aduh. Jauah awak Honda. Sudah tu jauah lah beko bajalan baliak. Kok lalok manga siko jak pulang lai. Ndak buliah, ndak buliah, ndak tampak kawan dapek ikan. Oh, mantap. Malayang makan tu, mantap. Mantap, mantap. Oi, mantap, mantap. Saya trek lagi tu. Onde. Ah, itu nan dirasoan tadi tu, Mak. Aduh, baganti. Aduh. Jangan kecepat. Aku terang galak. Diam. Ah. Mak Dang. Taputiah, taputiah sunguiknyo. Lah gaek jadi iduik tu. Ih. Weh, yo bulek pada. Rasa sunguik yo. Tu sunguik urang Cino ko sunguik kadang. Duo pun sunguik yo. Tapi kasa. Pulang tu jago. Nah, bisuak baju. Pantang emosi. Pantau. Wih, mantap. Strike babon. Oke. Mantap, strike lagi. Aduh, mantap, mantap, mantap. Babon. Anak kelus. Anak kelus tu. Iyo, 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 iyo. Tundo ikan madang mari di angin. Baiklah sahabatku, karena hari telah sore, kita balik dulu ke rumah. Kita stop dulu perjalanan petualangan kita di sini. Kalau untuk hasil tadi kita dapatlah lumayan banyak. Terima kasih banyak buat sahabat yang telah nongkrong di channel kita, dan terima kasih banyak juga buat sahabat yang telah support kita. Untuk sahabat semua, saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Minang Petualang.